Capitulum 18. Navigare necesse est. Lectio grammatica. Grammatica Latina, ut ne cum coniunctivo. Tempus praesens. Iulius Davo imperat, ut puerum excitet. Aemilia Syram monet, ne puellam excitet. Davus clamat, ut puerum excitet. Syra tacet, ne puellam excitet. Davus ita tam clare tanta voce clamat, ut puerum excitet. Syra tam quieta est, ut puellam non excitet. B. Tempus praeteritum. Iulius Davo imperavit, ut puerum excitaret. Aemilia Syram monuit, ne puellam excitaret. Davus clamavit, ut puerum excitaret. Syra tacebat, ne puellam excitaret. Davus ita clamavit, ut puerum excitaret. Syra tam quieta erat, ut puellam non excitaret.